5 pan 9 sim tengteng phot dih ni. Luka lian 9, a neu 32 pan 33. Amaute in upna suang loin nasepna a suan hang uh ahi hi. Amaute pen Lai Siangtho in a gen mah bangin kukna ding suang a kici tungah a kuk kha uh ahi hi. Lai Siangtho in, "En un, keimah in Zion ah mite a muktuk theihna ding, mite a kuk theihna ding suang khat ka koih hi. Ahi zongin amah a muang mite khempeuh tavai cih om lo ding hi." Mun khat sim lai ni. Paunak a lian 11, a neu 5 pan 9. Paunak a lian 11, a neu 5 pan 9. Thumanna in midikte nuntakna a nuamzaw in piangsak a, migilote in amau gitlohna mah puklawh uh hi. Thumanna in midikte honkhia a, thuman lo mite in amau huaihamna mah awkpih uh hi. Migilote a sih ciangin a lametna teng uh tawh bei khawm a, hauhna suanna mawkna a suak hi. Lungkhamna a tuah lohna dingun midikte kihu a, migilote tungah lungkhamna tungzaw hi. Pasian a ngaihsun lo mite thugen hangin mite in siatna thuak a, midikte pilna hangin mite in hotkhiatna a ngah uh hi. I simkhiat ama kammal i tan ciat in ah Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Thulu dingin ah upna hangin Pasian thupha cih tawh a kituak lo ahih phel zong maw, thulu khat kuan lemlem photphot ding hi. A hun zui a suak bangmah i gen ahih phel zongin ah. Upna i cih bang ahi tam cih na ngaihsun kha ni uh hiam? Pasian upna zong om, leitungah i nuntakna ding, i mailam i kalsuanna ding zong lametna mah tawh kinungta hi a, upna tawh kikalsuan in, i upna hangin Pasian thupha i cih pen na semsem ding ah, um mel lo, muang mel lo ah i sepsep khat pen bangmah lawhcinna le tangtunna kingah lo in ah, i lawhcin loh, i daupai loh, i tangtun loh ciangin ah hong piangsak pa Pasian kimawh thei in ah, kei a dingin Pasian om lo hi lem maw? Kei a dingin ka lametna bang ahi hiam? Ka upna bang hi nawn hiam? Leitungah i upna, i lametna pen leitungah tampi tak om. Tua lametna, i upna in Pasian thu sungah zungthuk khasak in ah, i upna hangin, upna i gah, upna i thaman i san ni tak ciangin Pasian kiphawk lo in ah, i up Pasian, i muan Pasian, i kalsuanpih a, i nuntakpih le i upna i a gah thupha, i sepna i gah thupha nang le kei tungah hong tung ding hi. Inn lam khawngah hi ta leh, hih lamah sangkah khempeuh ci ni. Um ding, muang ding, lamen ding hi napi in, sangkah tang sawm bang phi in ah ong nuam kei. Tu tunga ka laiphi pen ong ding hi. Um. A hiang lai sim kilkel kei in ah laiphi le cin bang cik ciang na ong tam maw? Lai sim ngei lo a lai ong sang ong cih pen sa ngei tet lo kai ve. I simsim, zan hak liang a i sim zong ki-ong lo pen maw? Upna i cih pen i gamtatna le i nuntakna tawh i kalsuan kei leh upna i gah koi ah i ngah kha tam? Upna koi ah hong gahkhia hiam? Upna koi lai ah hong pua? I thupha koi lai ah hong tung ding hiam? I sepkhiat, i bawlkhiat lo in. Pasian um mahmah, muang mahmah. Ahi hang mi khat i lungsim a nasak mi khat i hih leh Pasian a bangci kim ding. Nisim i nuntakna kei bang hi mawk a, ka lametna bang hiam, lungkiatna tampi tak om hi. Ka kim ka pam ah mite hau in, mite nuamsa hi. Facebook khawng i et ciang pawlkhat khat in lai ten leh hoih kisa keng, ka lungkia ka thanem. Mite tate, mite tute hoih thei mah hi. Cih khawng i muh ciang na upna nak neu si maw? Ka lungsim hong suak tel hi. Ei le ei kibawl a, ei le ei a kinungtasak tawm hi zenzen lo in ah, hong nungtasak, hong kalsuanpih, upna hong nei theisak i biak Pasian in hong bawl, hong nuntaksak ahi hi. Nang le nang lungkian thanemin na om lai teng, na kalsuanna picing loin, na nuntakna an nei tui dawnin na om zongin na gilvah ngei lo ding hi. Na neih, hong nei Jesu na sungah tengsakin na upna na kalsuanpih a, Jesu tawh na kalsuan leh na upna a gah na mu kei ding hi. I kim i kiangah lungkhamna tampi tak om. Mite hau, mite nuamsa, mawtaw tawh bang tawh, utna peuhpeuh pai zelzel. Lungkiatna ding e. Mite in an lim ne, mite in nik hoih puan hoih silh, mite in phone hoih tawi, kei a koici pha deuh, ko innkuan mahmah zawng pha deuh, kei mahmah hoih kei pha deuh, ko pawlpi mahmah thanem pha deuh, ka upate uh, ka makaite uh, ka siate uh, mipi la tawm pha deuh. Na lungsimah tua koih kha ken. Na upna kalsuanpih inla Jesu tawh kalsuan sawm in. Amen. Jesu om lo itna innkuan pawlpi, Jesu ki-uksak lo na nuntakna in man nei lo. A man nei na nuntakna, Jesu in man nei dingin hong bawl na nuntakna man neisak in. Tua in na upna panin na thupha gah na mu kei hi. Leitungah haksa genthei kisa in om hang, Jesu tawh kopin Tedim labu 328 ah lam tawntungah hong paipih hi. Kicing lamdang hong itna. Nang kia bek lam pai kisak in, nang kia bek a om mawkmawk kisak in, a tawntung a tawntungin nang tawh a tonkhawm hong ompih Pasian ahi hi. A min phatin, lamin diangin, Pasian phat, Pasian hoihna pulakin, na kam pan na a pusuak Pasian hoihna, Pasian kammal, Pasian na phatna in na kalsuanna, na annekna, na sep na bawlna, na lawm na gual, na pi na pute maipha na muhna pen nang le nang i hanciam nai loin, na up Jesu hangin na ngah thupha ahi zaw hi. Amen. Kei a koici, ka lawmte tua ci a, kei koici. I lungsim sungah i puak van gek tampi tak om kha hi. Ahi zongin Jesu tawh na ton a, Jesu na kimakaihsak in, Jesu nang tawh hong om tawntung a, en kinusia thei hi maw? Lam kipialsan in, lam ka bawngah kiding kha zel, kinungkim zel. I thanem hun ciang lungkham mangbangah i om laitakin Jesu na kiangah na van gik hong dawn dingin amah om hi. Topa in kalsiamsak ta hen. Haksatna om lo hi lo in, haksatna hong zawhpih Jesu ahi hi. Na haksatna lellel tawh lungkem thanem sawm kei in. Na uppa Jesu mitsuan in kalsuan zaw in. Na innkuan sungah sum le pai haksatna maw, ahih kei leh tangvalte bang, nungakte bang, i lawm ngaih nu, i lawm ngaih pa tawh tawmcik khat i kisenpi loh vat ciang kikhasia thei maw? Kei bang tua ci kei. A yang kuaman ngai lo, phamawh lo, lungkiat nading om lo. Ka neih Jesu in ni khat ni ciang kei a ding hong pia lel ding hi. Amen. Amen. Na upna in na khan tawntung a dingin Jesu kiang zotna lampi thupha ngahna hong hisak ding hi. Amen. Na upna khahsuah kei in. Na lametna khahsuah kei in. Jesu tawh na tonna, na kalsuanna lam pial kei inla, amah kilensak tawntung in, amah kikalsuansak tawntung na cin. Na haksatna hong tuisuak lo ding hi. Amen. Na lunggimna, na thanemna, na mangbatna khempeuh Jesu a tuisuaksak Jesu ahi hi. Na cidamna kua hang? Nang hanciamna hang hi lo hi. Na nasep zawhna kua hang? Jesu hang hi. Jesu na neih hang, na hang hi. I cidamna khawng i hanciam peuh kisa. Thupha taktak kei ngaihsutna, no bang na ci ngaihsut uh hiam? Pilna, hauhna, liatna, minthannate hi masa lo hi. Kei ngaihsutna maw, kei upna. Thupha taktak i cih cidamna hi. Amen. Thupha ngah mite cidamin na sem hi. Lai Siangtho sungah a sep, a khut tawh a sepsa a ne mi in thupha ngah ahi hi. Amen. Na sepsa cidam taka ngah a na nek zawhna kua hang? Pasian hang ahi hi. Na innkuan sung nopna, na cidamna, na melhoihna, na veng na paam tawh hong kilemsak Pasian ahi hi. Ei hanciam tawh thu hi tuk hi. Tuni i upna sungah i kalsuanpih ding tampi tak om a, Pasian hong lamlahna, i tel lohna hangin i upna i pial hun zong tampi tak om hi. Innkuan sungah senpi lohna hang ahi zong, i nasepna senpi lohna hang ahi zong, i lungkiatna, i thanemna, i upna hong pialsak na tampi tak om hi. Tua na upna hong pialsak na sunga om vangik bang hiam? Tuni-in Jesu kiang zuan in. Na vangik hong dawn ding amah na kiangah om hi. Late namba 37 tang 5-na, Topa tungah na vai kingak in, amah muang in, aman hong sem ding hi. Amen. Topa muang in, amah tungah na vai kingak in, aman hong sem ding hi. Nang sep zawhna sak in. Amah na muanna, na upna le na hih zawh loh, na tel zawh loh thusim lianpi, thu lian tampite kong musak ding hi, ci Pasian hi. Na lamet loh laitakin, na lungkiat laitakin, na thanem laitakin Pasian tawh kizomin, Topa kei hoihna hi kei, nangmah hoihna hi, nangman makaih o. Ka nuntakna, ka pumpi, ka innsung, ka vai khempeuh ah, ka innsung, ka lo sung, ka pawlpi sung nang makaih in. Kei hih zawhna hi loin nangmah hoihna hang bek ahih manin, kei hatna, kei hoihna a suang ding hi leng mihing ta a hoih khat zong om lo. Lai Siangtho sungah mihing khat i hoihna Pasian muhna ah beel puansia zong bang lo ci. Hoih i kisak penpen laitakin Pasian hong muhna ah beel puansia zong a bang kilkel lo mi i hih manin, tua a hoih lo kim lai, beel puansia zong a bang lo kim lai Jesu in nang le kei hong it hi tawh. Nang le kei hong it Jesu hi. Tunin zuan in, ama kiang zuan in, ama kiang nai ding hi hang. I upna, i lametna, leitung ciang en phot ni. Na semsem, Tun khang cing le khasum sang ding. Bang ka lei tam, bang ka zang tam, khasum sang ding photphot hi maw? Tua pen i upna, i lametna hi phot. Ahi hang Jesu in hong ompih kei hen la, Pasian tawh a ton lo na nuntakna, na nasepna ahih leh, na sum ngah khempeuh na ngah ni ni hong beisak thei. Na kim na kiangah Satan tampi tak om hi. Pasian tawh kalsuan inla, na upna khahsuah ken, Topa in nang hong ompih ding hi. Na upna in nang le kei gualzawhna hong pia in, vantung tawntung nuntakna dongah i upna i puak ding, i khahsuah loh ding thupi hi. I pantai, i kung, bawlung sui bang hi leh, i langte, i langte goal ah maw, i zawh nadinga goal sungah bawlung i lutsak kul hi. I zawh nadingin ei lamah lutsak loin i langte lamah i lutsak kul hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Satan nasepna tampi tak om in, Jesu tawh i kalsuan kei leh haksatna tampi tak om in, i upna hong gialsak thei lamdang tampi tak piang ta hi. Tuni-in nang le kei koi lam i zuan diam? I zonna, i totna lampi, kei ka totna koi lai hiam, bang lampi hiam? Ka upna bang hiam? Ei le i kisik ding hi. Pasian a um a ta mimal khat ci, nang le kei tuni-in kei ka totna bang hiam, ka lametna, ka upna bang hiam, ka tun sawmna koi mun hiam, ka zo takpi diam, ka hi zo takpi diam? Nang le kei i kisik tel ding tuni ka deih hi. Satan nasepna tam lua in, tuni le 26 pai hiam? Aizawl, Shillong cih khawng hiam? Khatah Satan pawlpi om kei ci ei ve. Tua Satan pawlpi pen pawlpi hi dan a biakinn nei hi tuan lo ci. A tangtawn biakinn nei maw? Tua pen naupang kum 6 pan kum 13 kikal teng pen Satan pawlpi hi tuak ahi. Mah zong makai mah om hi tuak. Tua pen a thu a kikankan ciang, a sisan uh lakhia in ah, tua sisan mah tawh Pasian, ei biak dan mah maw, Pasian bia in ah, a limci pen le i neihsa, a limci pen mah tawh i biak dan ah amau sisan tawh dawi bia. Amau Pasian suak le maw. Tua biak uh ciang a, amau le amau pen kithei ci le lai ve. Khat le khat maw. A hiang Satan pawlpi hi ci a en hi ci dan a i mitmuh pak hi tuak lo ve. A hiang amau le amau kithei. Ina sawtsawt ciang in ah, thugen thei tampi tak le Pasian nasepna, Kha Siangtho nasepna hangin ah lawhcing in ah tua Satan pawlpi pen tuni dong in hong pei hi ci. Satan pawlpi pen om cih hi ta hi. Satan nasepna i kim i kiangah, i gei-ah tam mahmah ta hi. Kei koi pawlpi ah, kei bang biakna i cih sang, na upna Pasian khat, biakna tampi om mah ta se leh, i upna, i uppa khat bek hi a, i biak khat bek hi a, ka uppa Jesu ka nuntakpih takpi hiam, ka kalsuanpih takpi hiam? I haksat laitakin na nusiat Jesu, na nusiat hi zong aman hong zong kik ding. Hong nungdelh in, ka ta aw, hong hot vangin hong sam kik Jesu. I nuntakna, i kha adingin ken bang ka sem diam? Tedim Lampi sungah si a khut gawp masuan ding maw? A na ni khat zong sem lo. Guak, khut guak bek masuan a pai ding. suang tek ding hi. Si in khut guak bek i matsut lawmlawm kei. I nuntakna sungah i kha tawntung tawntungah a nuntak a mankhop theih nading Jesu tawh mangkhawm thei dingah tuni i upna khahsuah lo in i kalsuanna, ka kalsuanna bang hiam, ka lampi tot bang hiam, ti le i kisittel ding thupi a. Pasian tawh kalsuan in, Pasian ki-uksak in, Pasian a kimakaihsak mimal, pawlpi, innkuan i hih ding tuni kihanthawn hi hang. Nihna, lametna. Isaiah lian 26 a neu 4-na. Topa Pasian in eite khempeuh hong hu tawntung ahih manin Topa muang hi. Amen. Na lametna Jesu sungah Pasian ap in, Jesu na ap leh na lametna khempeuh hong tangtung in, tua a tangtung na lametna pen kua ding? Nang le kei a ding ahi hi. Lametna i cih tak ciangin ah, inn lam tawh genteh leng lo kikho tu laitak, tung mi kha bei hita ci leng maw, lo kikho ei ve. Tun tuk tung alu bang, ko khua bang pha deuh, alu khua hi na. Alu tam pha deuh ei maw ko khua. Lo kikho na kisemsem, kisemsem in ah, i lamet pen bang, i alu ahi zongin, i vaimim ahi zongin, cing na sem a lak kikho, tua hong piankhiat tuk hong tun ding a kingaklah a kilamen ahi. Lametna tawh na sem. Bang hang na sem? I nuntakna dingah na kisem hi. Amen. Telsiam ding Topa thupha pia ta hen. Na semsem in lametna nei kei leng i nasepna mawkna hi. Lametna tawh kalsuan in, upna tawh kalsuan in, i nasepna khasum sang ding, khasum hong khang ding, pute mai mu ding, lamen hi. Ahi hang, na sem mel lo, mingming. Cik ciang i khasum sang i khang tam. I nasepna i a gah bang hun ciang i mu tam. I lamet pen cidam ding, na sem ding, khang cing ding, i lai bang hi le maw, khang cing ding, khasum sang ding, tua lamen. Na sem kei na hi leng, khang cing le bang lamen, lamet om peuhmah lo. Khasum san ding cih a lamen se lo, om mingming. Ahi hang, nasep lua i om laitakin, i lungkham laitakin nasep nei lo hi mah hang. Ahi hang, tuni ciang dong hong puk sisak lo Pasian hi. Amen. Khat bek i sep li le nga in nuntakpih hi ve hang, Pasian a hoih dan maw. Na lametna tungtawnin na nasep a na kalsuan leh Pasian hoihna na innkuan sungah nang le kei tungah kimu ding hi. Amen. Nang le kei tungah i pawlpi sungah kimu ding hi. Amen. I sep theih zahzah, i mapan theih zahzah in mabang khawm ding hi. Music tum theite music, lasa theite lasa ding. I hih theihna, i mapan theihna khat ciatciat ah mapang ding hi. Na talent hong suahkhia in. Pasian min phatna, Pasian hoihna, Pasian min phatna ahih nak leh guaksuak ngei lo ding hi teh. Kei siam kei ngei, kei hih thei kei ngei. Na lungsim peuhmah neusak lo ding. Na hih theihna zahzah, na hih zawh zah, na hih zawh zah tantan Pasian a ding le i pawlpi a ding sungkhia ding hi. Amen. I lametna i cih pen maw, khuapihte khat in ah khai kop thei hi. Ka lametna pen bang ci sai bang. Ai, ka ngimna pen ka mit hi na, ka tupna pen ka khut hi. Ci maw pai, zong bel hi mah maw. I mit tawh ngim, i khut tawh kitum mah. Ahi hang lametna, ngimna, tupna i neih kei leh i upna khempeuh guak suakin i thupha ngah ding khempeuh a langbai pen kingah thei a. Tun zi kinei, ta kinei, pasal kinei, zi na neihna na lametna bang suan le paak na nei ding. Suan le paak na neihna na lametna bang zi na neih ciang, pasal na neih ciang na lamet pen suan le paak na nei ding, tua lamet. Suan le paak kinei, Pasian in hong pia. Tua pen na lametna pen na tu na tate tungah lametna nei. Na teek na guai ciang a dinga na lametna, na tu na taten nang a nu a pa a pi a pu hong khoi kik ding. Na nat na sat ciang, na lunghihmawh ciang, na gentheih na haksat ciang hong hu ding, hong kem hong khoi hong pau ding. Tu le ta suan le khak a kidek ahi hi. Tua mah bangin i nuntakna sungah Pasian hoihna bang hiam? I lametna Pasian bek mah hisak ding hiam? Na nasepna, na lawm na gualte, na boss te tungah lametna nei peuhmah ken, amau mihing hi. Mihingte tungah lametna na neih laiteng na lungkiatna tha nem ding hi. Na kim na pamah mite, mihausate na et ciang na lungkia ding hi. Tua in lametna thak tawh na kalsuan ding nang tungah mu ding hi. Mi hauhna ciang lel tawh din khawl kenla, mi bangci hauh, mi bangci nuntak hiam? Tua in na nuntakna lametna thak hong pia ding hi. Mi hau ka kei, kei a bangci om niang gong ken ka pum pum sem kei. Late 42 tang 5-na, bang hangin kei kha kunkun ding? Bang hangin kha kunkun a lunghimawh ngilo ka hi hiam? Pasian sungah lametna nei ning, bang hang hiam cih leh kei a hong huh ka Pasian ka phat kik ngawn ding hi. Amen. Amah i phat theihna dingin lametna hong guan Pasian hi a, lametna i neih theihna dingin amah a kiphat hi a, lametna i neih manin Pasian kiphat a, amah i phat manin i lametna hong tangtungin leitungah a tawntungah i nuntakna ding, i kha nuntakna ding lametna tawh kikalsuan hi. Pasian phatphat innkuan, Pasian phatphat mimal, hici ngaihsut pak in a en pak hi leh mihai a kituat mah hi ve maw? Seilei kei, lam kei, lian kei. Hi nu hi pa hai maw le. A kipan pianpian ta ia. Zatui nei mang hi le hiam? Kici thei le. Ahi hang Pasian phatna sungah hai zah dong dinga mi in hong mu phial mah ta leh, Pasian na phatna in ni khat ni teh na nuntakna hong sang khan in, tua hai hong ci teng nang Pasian amau tung pan lametna tampi tak guan kik zaw hi. Pasian phatna sungah hai hong kici zah phial un Pasian phat zaw in. Na lametna tampi tak, na ngaihsutna tampi tak, na lunghihmawhna tampi tak ama kiang tunpih in Pasian phatphat, Pasian phatphat lecin na kalsuanna, na nasepna, na maitai na ma bang lo ding hi. Amen. Lungkia thanem lua hi thei vet kei. Kun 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 thanem. Tua in bang phattuamna hong pia? An kam lim lohna phattuamna hong pia lel maw? Lungkia kia thanem lua hi thei vet lo. Pasian la um a hiang muang lo. Upna i cin muan ngamna kisam hi. Um ngialngial, um mingmeng bek tawh Pasian nasepna na tungah tung ngeingei lo ding a, na upna le na muanna Pasian tungah na cihtakna na koih nak leh, citakin na kalsuan a Pasian na phatna le ama hoihna nisim na innkuan sungah, na pawlpi sungah, i pawlpi sungah, i nuntakna sungah na kimu. Pasian mangngilh in i taisan hang, aman i taisan ngei lo hi. Kala lian 3 neu 24-na, Topa lo ngal neih dang nei lo ka hih manin ama tung bekah lametna ka nei hi. Amen. Pasian tampi tak um a hiang, ei biak a nungta Pasian bangah a thokik le thupha hong pia thei Pasian a dang om lo hi. I kim i kiangah mihau tampi, mihoih tampi, milian tampite i biak a nungta lo, bawltawm, khut bawl moh hi e cih dan, khut bawltawm Pasian hi. Nuntakna husang thei lo, nuntakna a pia thei lo, kha a ding ci kei ni, leitung a dingin nuntakna a pia thei kilkel lo amau Pasian. Biak cihtakin biak Kawlte bangin milim mai-ah deihtak kun um i ngiat. Tua zan en i Pasian um in bia in zahtak hi leng bangzah ciang thupha i ngah zo tam. Um mialmial kei ni, muang mialmial bek kei ni, i upna khanto ni. Tunin na thupha ngahna, na lungnopna, na maitaina, biakinn i tun theihna, tua ciang lungdam na leng a kiko lo lai ve maw? Pulpit tung tawh kilawm kei leh Pasian maisak in la. Zun tha in i dai len ding ciang thungen kua in. Kua kiu lo. Na zun thak theihna, na dai len theihna hong bawl hong nei Pasian hang ahi hi. Lungdam kohtak lua hi. Pasian hoihna maw? Lungdam kohtak lua hi. Tunin an na nek theihna, khut kim khe kim a Pasian na phat theihna pen nang i hanciam zawh thu hi lo. Na hanciam mah leh zong na hanciamna tawh tawmvei sung hi khe kul mah ding hi. Ahi hang Jesu tawh a tawntunga na om a, na hanciamna ama tungah na ap a leh a tawntungin amah tawh na omkhawm ding a, a tawntungin lungnopna le maitaina hong pia ding hi. Amen. Tuni-in ah Pasian hoihna ngaihsunsun hi leng lungkiat thanem len ding om hi nawn lo hi. Pasian hoih takpi hi. A bawlsa ni le kha singkung lopate en ni. Na hoih lua mahmah hi. I lawm i gual khat peuh hangin, i senpi lohna khat peuh tuamtuam hangin ah lungkia kia nawn kei ni. I lawm i gualte tungah lametna nei kei ni. I lawm i gual i cih zong mihing mah hi, nang zong mihing mah hi teh. Na lametna hong tangtun loh ciangin lungkia in thanem ding a, na puklawhna ding na lawm na gual na kim na vang mah tampi tak om hi. Tua ahih manin Jesu sungah mun kip lai-in na lametna Jesu sungah hisak in. I lametna, i gualzawhna Jesu sungah hisak ni. I khut ding to in ah, tua na sin thu sut leng maw, tua le nian sin thu cih sa in ah, music teng kap to in ah, sin kai to. A nungta Pasian nang le kei sungah, i innkuan sungah, i pawlpi sungah nungta sak in. Jesu kimakaihsak in, i innkuan sungah, i kalsuanna khempeuh ah Jesu kimakaihsak in. Zu le gelh kha bangah ka mual in lai. kuaman nei lo hi.